Pomysł przyszedł mi do głowy, aby zrobić słuchowisko. O pałacu rzecz, tak powiem, jest nam wszystkim bardzo bliski. Nasz instruktor teatralny, chociaż nie jest z koniec pola, taki poemacik stworzył, myślę sobie, trafny morał? Ta historia się zaczyna w mieście, które Budą zwano. Przedbor prosił króla Polski, by mu wydał akt nadania. Do twej łaski się odnoszę i o prawa miejskie proszę, by dobrobyt dać poddanym łaskawości twej czekamy. Król Władysław, dobry pan był, zwany też był Werneńczykiem. Nadał prawa miejskie wiosce, pieczętując swym podpisem. Przychylając się do prośby, my, król Polski, zarządzamy, aby wieś stała się miastem, koniec polem nazywanym. Ja w imieniu tego miasta pięknie ci dziękuję, królu. Będziemy wzrastać ku twej chwale i podatki płacić w bólu. Tedy dam ci również zgodę na zbieranie mostowego. Ty wyznaczyć masz poborca i profity bierz od niego. Panie, nadmiar twojej łaski, czym ja na to zasłużyłem? Byłeś wiernym moim sługą, stąd nagrody dostąpiłeś. Wrócił Przedbor na swe włości, ku ciesze i radości nowych mieszczan. Koniec polan. Spełnia się królewska wola. Miasto pięknie się rozrasta, zamek tego jest przykładem. Dawniej był drewnianym dworem, teraz murowanym gmachem. Jest własnością koniec polskich. Hetman stał się jego władcą. Dzielny żołnierz i patriota, wielką jest okryty sławą. Jam Rzeczpospolitej służył. Dałem odpór wrogim wojskom. Jam Moskala trzymał w szachu pod Smoleńskiem, czy też Moskwą. Szwedów, co szli z nawałnicą, i Tatarów, i Kozaków. Rozgromiłem Tuchajbeja. Wszystkim napędziłem strachu. Cóż tu prawić? Walczył dzielnie hetman wielki, herbu pobóg. Sprał niewiernych dokumentnie, a bazy paszy zadał bobu. Dziękujemy ci, hetmanie, za to, żeś nasz gród rozsławił, a magnacką rezydencję swym następcom żeś ostawił. Z rąk walewskich lubomirscy dobra twoje przejmowali, a po czapskich owe włości Potockiemu się dostały. Jan Potocki, Aleksander. Trzeba zrobić z tym porządek. Basztę trzeba przebudować, no i zlikwidować fosę. Jak powiedział, tak i zrobił. Harmonogram pracy ustalił. Wkoło się dziwili ludzie. I te zmiany wyśmiewali. Jakie dziwne te budowle. Po co komu to potrzebne? Po staremu mogło zostać. Czemu zmieniać to, co piękne? Mur obronny wnet rozebrać, z twierdzy stworzyć rezydencję. Romantyczny park utworzyć, chcę budować więcej, więcej. Tak piękniała okolica. Pałac stał się jej ozdobą. Przez rozbiorów długie lata ten polskości był podporą. Przyszła wojna, strach i terror. Dobra wielki pożar trawi. Uciekajmy przed Sowietem. Własność swoją mus zostawić. Szybko, szybko, wyjeżdżajmy. Pałac płonie w krąg pożoga. Spłonął cały. Dokumentnie. Tyle dobra, ola Boga! Stał tak kilka lat i niszczał. Aż sekretarz zdecydował. Płytom dam go we władanie. Kazał pałac odbudować. Prace ruszyły z kopyta. Remont dachu, nowe mury. Umieścimy to w pałacu. Koniec Polski, dom kultury. Działał prężnie. Śpiewy, tańce, nawet basen zbudowali. Lecz Potockich spadkobiercy swoją własność odebrali. Pałac z rąk do rąk przechodzi.
Nikt o niego wcale nie dba. Jeszcze kilka lat stagnacji i przepadnie, to rzecz pewna. Wtedy jakaś dobra wróżka. Albo może nowy roczek. Spełni to życzenie nasze. Oto was serdecznie proszę, by dziedzictwo kulturowe, dla narodu jakże ważne, nie zginęło, nie przepadło, nie zostało zapomniane. Wtedy róbmy, co się da, żeby tam wróciło życie. Żeby stał się perłą miasta. Tego wam i sobie życzę.